Horas madita salutna. Selamat datang matuaka naparjolo sahali marminggu di Huria HKBP Mampang. Taparade marohata martang yang nahoma ita. Amin. Marende Mahita nomor 565 ayat sada 1 ayat 3. Debata parholongi songon bunga namang erbang dina besar ari arsak dosa hapur suhon magodi ban asini nang harangan ruradohot doloki salut namang edehon sangapi tuhatai.
marhite-hite goarni di bata ama, dot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dot goarni ton di parbadia natu mo palangit dot tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamurap dohot Jerusalem, jala marolup-olup mida ibana sudehamu ale akka na holong roha di ibana. Marlas ni roha situtu marap dohot ibana sudehamu ale akka na marsak roha mida ibana na saylaun. Las do rohaku di akka na mandok tuahu. Beta hita manopot bagas ni Jahoba. Haleluya. Haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus, sasadahodo si pangolu pada muhonjol madohot debata, hupuji hami guarmi, jalahudo kami maulate tuho, alani saluhut nabi nahemi. Patupahon hanguluan nami, saidongani mahami marhitete asini roham, asa hupikri hami toktong na tinaomu dohot hamamatem, asa huarsako kami dosa nami jala asa tubuh di hami aporseon na sitong, jala asa maroha haolongan hami huhut mandok malate tuho, asa olo hami mangihutun horo di hamatean, ale Tuhan Yesus, diho matama puji-pujian di tengah-tengah ni saluhut huria, naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai, olat nion rodi saliling-lilingna. Amen. Totong di rohakon mauliate goklas ni roha maringan holong mi Tuhan dia mauliate goklas ni roha maringan holong mi Tuhan dia mejalak sonang dirohakon mardame jalak sonang totong dibornakon mauliate pada si roha maringan holong di Tuhan dia mauliate goklas ni roha maringan holong di Tuhan dia. Tangihon mamu ma patik ni bata, patik parjolo satu patik paupaton, patik na parjolo ahu do Jahoba di Batam nina di batata, dang jadi marakup ahu bahenonmu di Batam, patik paduahon, dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon manang sioloan pati patuluhon, dang jadi dohonon goarni di bata yang go soture dalanna, ai hona uhumna do sugot akan namar sineang di goarna patik paupaton, ingot hamu ma pabadiahon hari minggui dina nomari maulah hamu nasa siulaumu alianggo ari papituhoni ari pariarjana di Jahoba di Batam doi dang jadi ho mangulanggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halat pe na mangebati hutam
ai di naono mari do di topa di bata langit dohot tano dohot laut dohot nasai sina dungi maradian do ibana di hari papitoni di bahini do umbahenna di pas-pasu di bata jauh bari paradayan nanai jala di parbadai ima sahatna atong rap mangidogogo maita mangulahon patik nai ale Tuhan de bata sai pargogoi mahami mangolahon nahom bartu patikmi amin. Dia lupamu Yesus dosaku Tato potima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan de bata pargogona sohatu dosan jala ama para siroha. Dang lomo roham midahamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikon dalanna asa mangului bana. Ido dipangido roham. Alani i umbayan dipangido hami. Sai sundati matoru-torum asa unang mangunai betu hami. Sai sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham. Sai pargugui mahami asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga tarikot tu hasisani dosata songonondo hatani Jehovah unang homa biar ayahudo siluoko nunga pola hujau guarmu ahu napunaho hasakapaun mali batana dikijang amin. Sito
Epistel dihita di minggu sadarion ima sian pesalmen 107 ayat 17 rodi ayat 22, pesalmen 107 ayat 17 rodi ayat 22 tajahama marsoring-soring. Marsipal dihilala akanaoto ala ni dalan pangalusion nasida, doho dibain aka hajaton nasida. Dungi jojo manasida tu Jahoba dihagogotan nasidai. Jadi dipaluai bana nasida sian aka hasohasahan nasida. Ikon pujian nasida ma Jahoba ala asini rohana dohot halongangan akan nabi nai tujolma manusia. Jala di perehonasi aka pelian hamka, jala di pajojor aka pambenan nai mardongan olok-olok ima sahatna martua makan atau mangihon hatani di bata jala naupeopsa. Amin. Taha tidak komaha porsiao tai songon na hina tidak koni dongata saha porsiao di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di bata Jahoba ido ama parguguna suatu dosan natu mau palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni di bata Jahoba nasa sadai imana tidibuhon si Maria na gabi-gabian si Anton di Parbadia andorang sohabubuan ido tuhata natu mau na bernit di pangumane silatus
nama te terpajal libana di hopinor silang, na tua tu bono toru ditanom, na mulak menguru di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahudul tu siamun di bata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disimai bana pai mamulak sogutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, au porsea ditondi porbadia, jaladong sadahuria nabadia, huria atau panihala Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot diatai namandok, mulak mangulu dosogut dangi dihalak nong mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Kabigima Kurina Deborah.
tuas HKBP Mampang Perapatan sedairon Minggu tanggal 10 Maret 2024 pukul 10 pituip maringanan di gereja HKBP Mang Perapatan Patu do Parmingguon Variatif napatuluhon pertengahan wek dari Selasa tanggal 12 Maret 2024 masuk pukul 10 sia 30 wib Patu do pertengahan wek naparjolo wek 2 di keluarga Amang T Marbun Inang Burus Gelingging di Mampang Perapatan Pitu RT 10 RW 06 nomor 80. Bek opat jauh di keluarga Inang Nyonya Sihite M Burus Lalahi di GSG. Rak Maita Madohoti Partengani secara khusus Rosni wek 2 dohot opat. Nomor opat pembinaan worship leader song leader dohot Parhobas musik. Dari Sabtu tanggal 10 Maret 2024 pukul sia pagi 1 pukul 10 maringanan di gedung gereja di Batu Pado pembinaan worship leader song leader dan Parhobas musik adiwasan di Dewan Marturia Huria. Tidak boton tusude Parhobas worship leader song leader do pemusik Asariama Madohotisa. Sa ro itikion nunga adong pasurato dirina ono puluh halak. Nomor 5 persembahan diakoni. Dari Minggu tanggal 10 Maret 2024 di Permungguan pukul 7 wib doho pukul sia 30 wib di Patupa pilihan amplop diakoni lau mangurupi pakubusio diakoni huria alani kapasa ma ditiki mas jalangan duksipul Parmingguan. Nomor 6 Pajong Jokon calon Sintua Humbar Tuhas Remon Parhalado HKBP Mampang Perapatan dari Patupa di hari Jumat tanggal 2 Februari 2024 Pukotama Pajong Jokon calon Sintua di HKBP Mampang Perapatan Humbar Turikokna di Ganup Wek Papituhon ibadah pasien Humbartu kalender gerejawi Patupau ni huriatama pertanyaan pasien pasion padalan ni sitaonon ni Tua Yesus Tuluari padodot ima di hari Selasa sampai tu Kamis 26 saat lalu Maret 2024 pukul 10 sia 30 sidung alani dipangido ma diganup pungguan kor kategorial asamar kor Jalganup kor atau pokok grup keluarga ipabuk matu setahunan ni Tua Yesus. Jadwal pertengahan pasion tahun 2024. Nomor sada hari Selasa tanggal 26 bulan Tolu 2024 masuk pukul 10 sia tolbeli pasion Parjolo berbahasa Batak. Nomor kordisi Ina Kamis Maranata Ina Anna vokal grup keluarga. Nomor 2 di Rabu tanggal 27 bulan Tolu 2024 pukul 10 sia 30 pasion paduahon bahasa Batak. Nomor kondisi lansia ama pekopat vokal grup dot keluarga. Patoluhon hari Kamis tanggal 20 Maret 2024 pukul 10 sia 30 pasion patuluhon bahasa Batak. Nomor kondisi remaja NHKBP Deborah Wektolu vokal grup dohot keluarga. Pawaluhon paringotan hapamate ni Tua Yesus ulan nahom dohot marulaun nabadia. Buah ijuk do pesta paraheon ni Tua Yesus Pasca. Dari Jumat tanggal 20 sia Maret 2024 di Patupa do paringotan hapamate ni Tua Yesus ulan nahom dohot marulaun nabadia. Tapatupa do perpunguan pukul 7 wib bahasa Indonesia do perpunguan jam 10 wib bahasa Batak. Pinaboto tuak karuas ni huria namar sahid nama sihol marulaun nabadia boima pasurato dirina tu parhalado wek. Bahasa ni huria ma botarina tu bagas nasi debe.
Dari Minggu tanggal 21 Maret 2024 pukul 4.30 kebaktian bahasa Indonesia marengana di komplek gereja di Batu Pado Parmengguan Buah Buaijuk nani huton ni sekolah minggu. Dari Minggu tanggal 21 Maret 2024 ima pesta parjolo pasca paringotan area heon ni Tuhan Yesus tapatu Pado Parmengguan pukul 7 bahasa Indonesia do pukul 7 bahasa Batak. Dari Senin tanggal 1 April 2024 ima pesta paduaon pasca paringotan area heon ni Tuhan Yesus di Batu Pado Parmengguan di gereja masuk pukul 10 siang tulwip bahasa Batak. Nomor sia Kompen HKBP Distrik Walu Jakarta. Di hari Senin tanggal 11 Maret 2024 pukul 10 sampai Tunasidung maringanan di HKBP Tebet di Batu Pado Kompen Distrik na dohotan ni pelayan penuh waktu dohot keluarga pendeta pensiun dohot keluarga dohot ina sarfat nagabe tuan rumah perjolo HKBP Resort Tebet paduahon HKBP Resort Mang Parapatan patuluon HKBP Resort Kebayoran Lama paupaton HKBP Resort Menteng Lama palimahon HKBP Resort Cibubur paunopon HKBP Resort Ancol Podomoro alani borak doa kapadita dohot perwakilan paraladu ni huria on madohoti kompeni. Nomor 10 pelaksanaan periodisasi seksi-seksi. Hobar tu surat preses nomor 0 garing huruf besar D angka Romawi 8 garis pendek DKI garing 2 tahun 2024. Taringot tu periodisasi seksi-seksi di tingkat huria di distrik. Pinaboton turuas ni Hakim Mang Parapatan bahwa pelaksanaan periodisasi seksi-seksi di tingkat huria naik patu paudo bulan Maret tahun 2024 diharapkan sudah dimulai pada minggu ini. Sabtu sada undangan madohoti periodisasi pengurus remaja do Naposo. Dari Sabtu tanggal 10 Maret 2024 di Patu Pado periodisasi pengurus Naposo maringanan di GSG dung sidung ibadah Naposo pukul 10 pituip alani omma undangan tusude ruas Naposo bulung ni huria asaro madohoti ulauni. Dari Minggu tanggal 10 pitu Maret 2024 di Patu Pado periodisasi pengurus remaja maringanan di gedung konsistori lantai 2 Luksipul Parpunguan Kulsia alani laos omma undangan tu sude ruas remaja ni huria asaro madohoti pulau ni 12 Padidion Nabadia. Dari Minggu tanggal 31 Maret 2024 naik Patu Pado Padidion Nabadia pinaboton tu sude ruas ni huria HKBP Mang Parapatan akan atoras naning mabuan yanak konna majalo Padidion Nabadia asa pasuraton yanak konna marite nama jalo jalan mangisi formulir Padidion Nabadia adi parade ni Puriatta jala di Batu Pado konseling tu akan atoras nalau tardidi di hari Minggu tanggal 24 Maret 2024 Sabtu tolu naruhut permanion do pamisangion manang RPP khobar tu ruhut permanion do pamisangion RPP HKBP taringot tu parbogason bab 4 ayat sada poin alani mulai mas dari on Minggu tanggal 10 Maret 2024 honarut permanion do pamasingon do ima nopan tambunan putra anak amata a tambunan inang boru tajulu siat wek 2 arah bagas naso pangetion ni huria tatanya kom mana nasida asanggiat mulak musai nasida turuyata saplopat namun ding dari Selasa tanggal 5 Maret 2024 nung marujung ngolu Robi Martua Silalai umur 42 tahun tubuh 25 Januari 1922 alamat Bintar 10 Pitu Pondok Nurmaya 1 nomor 21 masuk wek tulu
Terun tudian hari Rabu tanggal 6 Maret 2024 di TPU Kampung Kandang. Tabuama di bagasat tangyakta asa tuan asa totong da belituan keluargai na ditinggal hotsa. 15 ruas Tamar Sahid. Tabuama di bagas tangyakta aka ruas Tamar Sahid. Hatani di bata pasaham adalah butuh jahoba jalah posi bana asai bana paturehon. Misal mentul itu ayat 5. Saplonom nomor ulang tahun parhalado do ruas pasato selam ulang tahun terus niuriatta ulang tahun di Bugasan Saminggon dok hatani bata aitaban nido diho gajang ni hari-hari dohot tahun ninggolum dohot dame poda tulu ayat 2 sapul pitu marulang tahun pardongan saripeon parhalado dot ruas pasaton selam ulang tahun pernikahan terus niuriatta ulang tahun di Bugasan Saminggon idok hatani bata alai ijolo ni salutna masyalongan situma hamu ai dihukupi hawalongan ni rohaido gudang dosa sada Petrus 4 ayat 8 saplalu pakobasion katurgal di uria boy ma taida di buku tikting warta nadong di hitabe sapulusia parepengon terlampir akapilian hamulateon do na asing nasujina tiktingon taida ma diharotas acara nadong di hitabe songonima sak nitikting duriat tadi boga Saminggon tuhat tama mamasu-masu. Tapasahat ma peleata sada A sada B huhutain dehoma pituras 50 ayat sada dohot udutna. Jesus, Padre,
Dameni debatana sumurung sian salut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Tabuka ma bibelta turpuk jamita di minggu letare di bagasan tikion, imana tersurat di Yohanes 3 ayat 22 sahat rodi ayat 30. Yohanes 3 ayat 22 sahat rodi ayat 30. Hujahahon ma di tonga-tonga ta. Dungi Roma Yesus dohot akasisian na tulua Judea, jadi mia disima jolo ibana rap dohot nasida jalama didihon. Alai dohot do si Johannes madidihot di Enon, mardonokon huta Salem, ainania aek disi. Jadi tusima roh halak gabi terdidi. Aidang dope dihuruk kosi Johannes ujui. Marsual madisi akasisiani Johannes dohok sahalak jahu di siala parburioni. Jadi didapoton nasida masih Johannes didok matibana. Guru nami halaki narotu jolom di ipar ni aik Jordan nahina tidak komi ido madidihon nuaing gabi saluhut halak Roma dapoton ibana. Dungi ninna si Johannes ma mangalusi dang terbuat jol mama nangaha anggo sodileho tu ibana siap banua gijang. Hamu sadiri do si tidangiku dinahudok dada ahu Kristusi nasi nuru do ahu patujolona. Napu nauranido pangolii alaina jongjong do ale-ale ni pangolii patangi-tangi ibana jadi merlas ni rohasi tutu dibahas suara ni pangolii asa halahas ni rohasi songonima cupang diahu yang go ibana patut lam gadda lam morma angguahu ima sahatna dida salhutna na diholongan di bagasan Yesus Kristus hampir sudedu hita lomor hatta gabina morsada molosei utibbo umalo mana upistar jala sai lomodoro hatta mologumodang nama muji hita bahkan tu yanak kope sai tahu sahod dona terbaik moloboinyan udengga persikolan nasyak kita udengga si panganon nasyak kita jadi molohita amang inang gudang dope anak singkong mana anak ubi napina gudang-gudang napina borhat ni gadong anggudak dana nuang ngagudang napina borhat ni keju tabai do parsikolanna no tibbo syak kita jala olo dope adong pangatusion nama dok songonon unang dia yanak kube songon na huwai na jolo ninna ujung na di pagudang-gudang ma di bagasan sude aka fasilitas na dumenggan nang pe iko berkorban berjuang alai bohama asau jolo ibana usangap umalo ibana sian siak kita nang pe sadar tidak sadar hita sipata di perjuangan tambaradopot akayana kotai olodo mangalo tu hita siak kita dope uang sikolana siak kita dope uang jajanna tinggal di jabuta dope ibana alai pangaluanna soinama lomo-lomona jalarangi pasangap pita nang di tonga-tonga ni parada atau parsahu tau pisong unido jadi siadong dona na merasa paling dibutuhkan pitoridok masonon molosoan dong disiruduk den nong sude ni nama moloso hubainan nong so di sude inna jadi berusaha ibana no tibo adong do gabi tubuh ma aka pangalahon sok penting dohok sok sibuk pasibuk diri nang pesa sitong na boy di orang dirina ima di bagasan partikianon jala amang dohot inang gabi tubuh mahalak muse ala saya berusaha patujuloh diri gabi olo manguse mengecilkan pamek-mek terdongan na ipamek-mek madongan na jala
sai tubuh ma pangalau ikos yang kaangka tom ibana molo dang dipuji ibana dang diangkat ibana hacik marohana molo tibbo usurung donganna baholan nei nama dipikiri ganu pari ganu borngin dang tabu bemangan bah lau malu ibana sianau upis tari ibana sianau hape ditoruni wurhu dope ninna gawe tubuh ma rohana na tibbo manang kecemburuan ujung nagabi lupa diri mah ale turpuk di bagasan tikion ima taringok tu si Yohanes padidi ditiki patu paho padidion ibana los do patu paho padidion akasisian di Tuhan Yesus nyam menurut si Yohanes tang masalai denggadui ai ulau ni siat debatadu itu ibana alai adong ma justru orang luar do mamerengi kurang denggan ujungna ditopok salah jahuri mah si Yohanes rap doh sisian di Tuhan Yesus di dok ai nuang sisian di Tuhan Yesus ngapa tu paun pamurion padidion di sanina jadi di dok ngadong di patu pe ibana nung ngagumodang cul menemang yuton ibana ninna ma alayaham alus di si Yohanes amang dot inang di dok si Yohanes mah dia 27 dunginin na si Yohanes mamangalusi dang terbuat jolma manangaha anggo sudilehot tu ibana siap banu agijang jadi dang adong persaingan di ibana ai di tonga-tonga ni ulaun ni ibana sasitong na ibana ima na mangulahun ulaun ni debatado dang mangulahun ulaun ni dirina jadi na mangaluli sangap di dirina alai neng patuluson sakap ni debatado alani amang dot inang marhiti topik jami tadi bagasan tikion lam gadda ma Yesus lamorma angguahu Yesus harus makin besar tetapi aku harus makin kecil marhite topikon adong ma manang piga hal nanaing pasahaton na tuhita salhutna asa totong di bagasan ngulutna Yesus silam gadda aleang guhita lamoru na parjulu amang dot inang marhite turpukon ima ikon ingotot tado sude pakobasion sude ulaun manang naaha pena taula di bagasan tikion nadenggan nauli dalam di debata manarihon perngoluan ni rumah tanggata sude mualna siad debatado sude nata patupa si pata olodo di perkarejua pe berusaha itau tibo dengan membuat persaingan yang tidak sehat ala tarajumi ala ni gugut tadui ala ni pikirat tadui ala ni usahat tadui dohot ala ni akka strategi parkarejuat tadui ala justru Yohanes di bagasan tikion dipangot ibana do sudi pakobasion manang di dia pe sudi pakobasion songo dia peragamna salhut nai marmual sia debata dei do ko bukit dete nomor 373 irok nasa uli basa rosian debata ipe ibana pujima huhu taposida ima dirajumi ibana sudi ulauni siad debata alani fokus ni ulauna molo di ulai bana pesada ulaun fokus na ima debatado dang dirina dang hamalonna di sima di tabereng amang dot inang di paserep ibana dirina jadi di paserep ibana dirina Allah dirajumi ibana dona bahwa sesungguhnya apa yang dia miliki keahliankah kemampuan untuk mengelola pekerjaankah mengelola talentakah atau bahkan juga mengelola pelayanan melayani di tengah-tengah gerejakah itu sesungguhnya bukan karena talentanya yang sangat tinggi dan besar dan luar biasa tetapi sesungguhnya itu adalah bersumber dari Tuhan dan itu adalah perkenanan dari Tuhan idu amang dot inang dia rahon ma asabui songoni iko balokonom marohadiri balokonom marohadiri manang iko barani do iba masadaho diri iko fokus tu dewa tadi iba menyangkal diri dai dokon Tuhan Yesus pe lau molo lau mangihutonau iko swadaho nombudo diri nina artinya kita harus mengosongkan diri
roh hadiri isya dirita dungi pamasukkon sakap ni debata di ngulutta asa unang murah-murah hita mangiburu unang murah-murah hita badabu samangata ala tabere kalakan utibbo syak kita ala tabere kalakan umalo syak kita manang ala tabere kalakan ditorutta gabi pajago-jago kita gabi tadok ala niau disalhutna mengosongkan diri berani memasukkan rencana Allah di dalam diri kita dan mengeluarkan rencana kita dari diri kita demi mengikut atau demi fokus kepada Tuhan. Dia rau kita amang dot inang molo minggu saderion ima gorna minggu letare marlas ni roha mam. Jadi halak na marlas ni roha ima halak nadau sian pangiburuan roha cemburu. Jadi selama kecemburuan ada di dalam diri kita, yakin lamang dan inang kita tidak bisa bersukacita. Selama kecemburuan dan selama tinggi hati di dalam diri kita, itu akan menghancurkan persahabatan dengan orang lain. Alau lomo marohana SMS, susah melihat orang senang dan senang melihat orang susah. Imah dong dingoluna. Idun wang namasa di bagasan partikyonon, hidup benna sajago-jago na halak mabbe strategi laum-laulaun alemolonung nga adong SMS-on pangiburuanon hancur doon. Anggo si Yohanes di bagasan tikyon ido ibana do dang terbuat jolma manangaha anggo sodilego tu ibana siap banu agicang nina dang jadi sursara nih idu ben namang dot inang di arahom mahita nasa nauli doh nadenggan nanilehon di debata tu hita sajuka ni jolma sajago-jago ni jolma menjatuhkan kita dina madabu pehita di bereng portibion alai patibon ni debata mahita alai kon soni du marado pejolma sajago-jago ta samalo manimalota manegai rencana nauli doh nadenggan boy do herana monang iberengon di partikian satokin alai justru idu carani debata mengangkat ibana mabek kita maila alani hati-hati hita nasaz nauli doh nadenggan narosiat debata dang boy hancur honon di manangi CPI alani tajamot tema tajagao dirita tapadao ma pangiburuon sia kita salhutna dison di arahon mahita unang oleh hita memaksahon dirita asa utibbo hita sedongata jala unang tapaksa halak manghuto kita sarupa na may sompat dohani kan unang paksa manuk marpiranin na kan itu kegagalan. Na padua hon marhiti-hata ni dewata di bagasan tikyon diarahod dohita perlu manada diri di ayat 22 lu hamu sadiri do siti dangiku di nahudok dada ahu Kristusi nasi nuru do ahu patujolona napuna oranido pangulii alai na jongjong do ale-ale di pangulii patangi-tangi ibana jadi marlas niroha situ tu dibahas suara ni pangulii asa halahas niroha si songonima jupang diahu amang dot inang marhition diarahod do hita perlu manada diri. Jadi di pakobasiun ni si Yohanes rodo Yesus mangido asa dididi alai ahamadidok si Yohanes dang tama au madidi inna dang tama madidi na di Markus sada pitui dungi muse dison di patorang si Yohanes ma muse tu halak naroi didok ma patujolo dua nina patujolo molo didok sitostas nabur. Artinya pembuka jalan untuk Kristus. Dia sadar walaupun Yohanes itu lebih dulu lahir, walaupun Yohanes lebih berpengalaman, tapi dia sadar bahwa dia sesungguhnya adalah hanya pembuka jalan. Na intina narosya pudi dope isarani sahalak pejabat amang dot inang nalaho mangulang-ulon na tu sada daerah kasaya dong do di jolo moge siat pot lantas siakor lantas ima motor gede
iban-ibana pesirenena nang pe gabe di bereng jolma i adalah tanda bahwa ada yang mau lewat. Alai dang na ibana fokus ni jolma pitor na di bereng ima mobil ni sedo na lewati militer do, pejabat do, presiden do, namar lapatan bahwa yang ibana pembuka jalan do alai nama naneng roi di pudina do manang dibuat panurat Yohanes do muse istilah di ayat 20 sia napuna urwani pangolii alai na jongjong do ale-ale ni pangolii heado tahe di ngotamu amang do inang panaru pangoli tayo do pe panaru jadikan mololau marhasahotan saya dong do panaru pengantin laki-laki dan perempuan. Jadi hampir sarupa do bagakna. Alai sabagak-bagak ni wapen perempuan, seganteng-ganteng wapen laki-laki, dang bui menggantikan pengantin. Sonari dang apala dong be, nunga gabe digatihon bridesmaid, pitur gudang berkelompokkan, anggona masai wakil pengantini dapat jabar dira. Iman dong maniop tas nana meti kam molo mertupon siadong me molo sei molo ditiki hariha iba naman dong padenggat-denggat tebungana jadi mak kipas ala dang apala dok kia dope AC kipas perang adong dope kak mohop doi jadi wakil pengantino manong mak kipas manulang ala listip nadang boy tanggal jadi manong manulang pakai sedok pokoknya segala kebutuhan nih pengantin saloja-loja nih wakil pengantin tapi bukan dia pengantin bukan dia inti dari pesta jadi itu didok si Yohanes di bagasan tikion anggo ibana hera panaruido alai dang ibana pangolii alai di paradi ibana dui dengan asa tungboi dengga perdalanan ni manang ulaun sakap ni debata di tonga-tonga di portibion los ima dihitamang dot inang na diholong di bagasan Yesus Kristus dia rahot do hita bohado hita mabahe Jesusi gabe lam gadda ale lam moru anggo hita ikut tadda do dirita ise do hita sasitongna ikut taboto dona bahwa kita adalah orang-orang yang diperkenankan Allah tapi bukan untuk mengambil alih kekuasaan keistimewaan Tuhan. Kita harus sadar bahwa kita hanyalah pelayan-pelayan Tuhan, tapi bukan Tuhan. Maka orang-orang yang menyombongkan diri, yang melihat bahwa dia adalah puncak dari segala kegiatan, puncak dari segala pelayanan, sesungguhnya dia telah mencuri kemuliaan Tuhan. Di paingot kita, di bagasan tikion amang dot deinang sikap manada diri ima dada holan manada ise guarta warna kulita alai manada diri ima taboto dirita ala sipata dinguluon olo do gagal hita manada dirita alai manada diri ni dongata namura kita hola binerengan nong dakote na dong pangalahon na songono namang do inang hola dibereng inatay sipatu ni dongan na nungat pitor ridok ay woto ay ngadui tanda salpu di tuhori bani tong do pipake sonaria happy nagodang ninna kan wala dibereng tas na bah alama momore apala manor tas pedang bui ninna wala dibereng anak ni dongan na margojek do apala motor dang tartuhorna ese dia mi ale holik na so tangguina alai amang dot inang na didirina dang diboto si patuna na dipakai pe dang diboto ibana sadi hari ma dituhor ibane baju na dipakai na pe dang diboto ibana isi mangalihoni ay mulai suku baga baju imada so boto mang nadiga kutuhorong nanina aliang guna di dongan na sahat mulai sahat tu opung na sahat tu pahopuna diboto HP dang yutai aliang ibana si matuana pe belum tetu dia to ibana ima dang ditadda dirina gudang do panglahoni jolma songoni luja mamereng diri ni dongan alai lupa ibana mamereng manang dang tarpareso ahana di ibana alani amang dot dina
na dihalonga di bagasan Yesus Kristus di payot mahita di bagasan tikion dang terbuat manangaha sian na mangalehan. Dang terbuat tita manangaha na sian sumber ni manang mual ni na mangalihot tuhita. Hidup bain na dia rahok kita tatadama dirita isedo hita dia dopan di Tuhani. Unang gabi ubal gahita siat Tuhani sotung adong muse nama dok marang manang na manoluk Tuhani gabi mangalului pengikut di dirina. Manang sotung adong makalupahot Tuhani alani sahalak tokoh. Ala adong dunwaing masa, ala adong dunwaing nabui pamalupon na marsahit, dungi dung di pamalum disukun ise mana pamalupon, dang justru Yesus na pamalupon alay tokoh do. Manang tadok majo paditasyo do la ditangyak ko gabe malum. Hape lupa ma tu pemberi penyembuhani ima Tuhan. Kecenderungan manusia sering lupa diri tidak mengenal Tuhan. Alai gabi patujulohon dirina. Dipaingot tita di bagasan tikion asa jamot tita. Jumojot na manuaing na gabi piral ima guarni jolma alai ditabunihom ma Tuhani. Hatani debata di bagasan tikion songop pengakuan ni si Johannesi madok dada ahu Kristusi nasi nuru dua ahu patujulona. Maka jangan pernah mencari pemuja diri kita, pengikut kita, sampai kita melupakan bahwa yang memberikan segala sesuatu yang kita miliki adalah Tuhan sebagai sumbernya. Napa teluhon, napa pudi mamangdot inang marhiti hatani debata di bagasan tikion, dia rahom mahita pasangapon Tuhani. Tapasanga ma Tuhani, di ayat 30 yang go ibana patut lam gadah lam rumangguau. Tapasanga ma Tuhani. Jadi buhama behenota pasangap Tuhani. Pasangap Tuhani di tonga-tongani pardonga sarepeope. Sian tuturta, sia pakatayota, sian pangadopiota marhadupon rumah tangga. Nuaing degradasi dua mangdot inang holong ni roha di tonga-tongani keluarga. Hidup benda sejut-jut saya dipaingot aka parjamita. Anggo jatuh cinta murado. Ale bangun cinta dona susah. Molo jatuh cinta, hola dibereng uli maskarani baru anak berui nung ama tay baga nebirong na inna tean nang pe molo ro udah boy luntur dang masalay. Hola dibereng baga perbada na ala glowing anggo sonar ka danong bita mulaka ina na tua dang pala glowing biate. Ay molo nama sede ba saya huing dope omakku molo mabain obu asabirong mamake satat dodi kalapa jadi laho hembodina nyak makadu deba sampuna saucuciro sampuna danong betongkan baga do ne kan baga do ne jadi olo dona besurina pe olo do las gudder gudder do warna kan brus kan itu kan ina butidang teri de sisir anggo sonare kan sudah bentuk sisir adong detong deido jadi alai moru do holong ni roha ni amate itu inate nang peso glowing bohina swadong deba skincare dang adong iru kadang do skincare ngamar skincare hamuinang nama se dang nabi ka sonar do mar skincare swaci dang adong do pe istilah na manggosok bohi ado noai nama bayi buhi marbotar-botar arte mar masker tadi ada orang saya mar masker ma suarong songoni deba kan nuai nga sudah dibain ale tabereng mada bamang do ina tingkat perceraian na tibuan anggo jatuh cinta muradong holat dibereng alusna disulam malang bagak nga jatuh cinta holat dibereng perdelanna botar ribana kan iru nang benda gudang kape mutih kan wai tening nina kan baga mah jatuh cinta me bana alai jatuh cinta ikan berasal sian karena rasa suka saat nyaman-nyaman saja tapi bangun cinta itu ketika menderita bangun cinta itu saat sakit
Tuan ni madang adong do bisa tunga-tunga tadi alamar sahi amat tay do inat tay leling idokon inat tay. Dang no jibiho sirang mahita dang nina kan. Bangun cinta justru ketika kita mampu menerima kekurangan pasangan kita. Ketika kita mampu tetap mempertahankan cinta kita saat ekonomi sangat lemah. Berkamu mangdot inang. Gudang rumah tangga nuang namar sirang alani ekonomi na morat marit. Sampai saat tu nama bunuh dana pe alani masalah ni mata dot inata. Waduh kita pasang apa Tuhani di tengah-tengah di rumah tangga. Majalo hahurangan do halubian. Rapi tatu doluk tuturuan. Buhama musehita pasang apa Tuhani di bagasan perdalanan nguluta termasuk nang amang dot inang portibio krisis air dude ba. Krisis air. Au hiadu piau di tempat pelayanan iko manuhor aek dang manuhor aek aku anggo noeng kan aek aku do tatuhor anggo hami aek pamipe iko manuhor do habi ubereng mamang dot inang sipata di gereja to di lingkungan gereja dak dok kamu alai saya dong do molo minum aku toho do na tinuhor munai alai satu ngada kabis ibolo komasoni ina roham amang tahe hape hami di hatiai di san soi nama burak na holam mengalului aek nina roha masongoni. Jadi tabereng makan ngulu di papungu-pungu aek na digalas aku na digalas pe ipa pungu-pungu ibana unang-unang budi satu nga jerigen par 10 literani. Tohodo na hepeng taduman hori. Tohodo dang rugi hami disi. Alai bagi orang-orang yang membutuhkan air adalah itu sangat diperlukan. Bohado hita pasang apod debata marhite na majaga na nilehon ni debata tu hita molo tungpe hita marlobi-lobi alidang tabalok ko ni alabu hita rap merasakan waduh kadongata na soboi dapotan aik na tiyo di payung mehita musi amang dot dinang tapasangap ma debata di bagasan ngulutna si ganupari di tonga-tonga ni perdalanin ni nguluton majaga hai pason. Jadi di Psalm 107 naking dia 10 pitu di dok sonon. Hau to do molo so tap tajagahon nang hahi pasota. Di sunggul hodo amang dot inang sonon marsipal dihilal akanaoto ala nidala pangalasyon nasidai doh dibahen akka hajahaton nasida ninna. Jadi adong do na marsipal na menderita na sakit na menghadapi kemelut dalam hidup itu karena ulahnya sendiri alani dona bodo isarana adong namar sahid alana hurang dijagaon hahi pason jadi jamot kita amang dot ina pasang apa Tuhani unak kita marlobi-lobi jala tapang ama cukup tu dirita jadi secukupnya saja kita makan adong doa kan laumangan jolo dialang obat na kan asawi mangalang gudang kolesterol la benna beyalang mah obat na asam murah tau bah jolo baju pajaga ni badan ninda ka baru pidialang bahkan adong do halak di bagasan ngoluna dang mampu majagaon hahi pasonna alani hisap ni pamanganna idut tong didok unang tasalah Tuhan unang dung taalang berlobi-lobi marsahit tita gawita dok ya inilah rencana Tuhan ninda musai kan waduh rencana ni Tuhan po ngapanahi tok kita kan ada mungkin ida ba ayo benar saya dipengot pasang apa Tuhan ni dipasangap manang dirina ijaga hahi pasonna unang dipancing penyakit unang dipancing haleon tu dirina ale dijaga homai asa marsangap Tuhan ni lasro hatta jadi maca gudang cara waduh kita pasang apa Tuhan di bagasan perdalanan nguluta asa wah mariti fokus kita tu Tuhan. Jadi di buku Opat Musa 20 sada ditiki di parot debata uluk tulung api tu bangsa Israel alamar takang nasida Roma debata manuru ti si Musa asa di baema uluk tebaga. Jadi ditiki di patu poluk tebaga didok debata dot si Musa ikon arahonomo bangsa Israel molo hira-hira nang dipargut nasida
nunga hono ancaman kematian ikut dibereng mah uloki asa malua isena soma mereng uloki ikut mate mah amang dot inang bukan masalah tentang uluk, tentang ular dan tiangnya dan nagabi haluan ale simbol itu bangsa Israel molo dibereng uluk tobagai naung dipatibui diingat bangsa Israel mah bahwa itu adalah simbol hukuman Tuhan kepada mereka, tapi sekaligus juga simbol pengasihan Tuhan bahwa Tuhan memberikan keselamatan, kehidupan kepada mereka. Hidup ben namang dot inate di simbol ni kesehatan obat manang farmasi kan adong tiang doh uluk do kan? Hiar tabereng tahe marlapatan ima hamalumoni parhitiad do obati alesa sitongna hamalumoni holaset Tuhan do. Jadi simbol nasia padar Nairobi idui dibuat farmasi lopa tuduhon sumber segala kesembuhan hanyalah Tuhan dan kesembuhan itu adalah berasal dari anugerah Tuhan. Jadi bukan fokus kepada obatnya, bukan fokus kepada simbolnya, tetapi fokuslah kepada Tuhan. Jadi buhadu hita pasang hapot debata di bagasan ngulutta. Fokus mahita tu debata. Mual di nasanadong, mual ni haluoni. Laos dipaingot do marhite tiang doho ulok to bagai imat simbol ni Yesus Kristus na dipatibo di parsilangi patuduhon uhung nang di pasahat tu tahamatiani di pamonang Yesus jala Yesus do mual ni hanguluat tanamanotong saderon ro di saliling-ling na atong tapasanga matuhani di bagasan perngulata padaw ma fokus tu dirita ale fokus matutuhani amin martangi yang mahita alia manami na di bano gijang mauliate dohot puji-pujian di pasahat rohanami tuho di haholongan ni roham na somerna sudah di ngulunami mauliate mamang na basah di pakulingi hodo hami memerhiti turpuk sadarion hodo debata nami na palua hok kami na totong nagabe mual ni nasa ulaon di perdalanan ni ngulunami alani ajari hami totong patibo hokko jala di mangolu di bagasan sarep ni roha ala sudi mual ni nasana dong hodo Tuhan dada alani gugu dot alani hamalor nami moliate mandi asini roham na totong madongani hami mangalih pangurupiot di hami salihutna upang-upok kami ma sudi ruas ni huriam tuadupan mamang na basa di tonga-tonga ni pergumulan hambalon siganu pare di rumah tangga di perkerijuan dia ka ilu-ilu dia ka arsak ni roha dia ka hirim ni roha dia ka perkerijuan di hasa seorang di danak di tongani bagas di sihol ni roha di rokap salehom Tuhan pasu-pasu nang keruas nyuriam namar sahid di tongani bagas nasida manang di masa-masa pemulihan di bagasan tikion adong sahat tua luhalak asimah roham sepapirto di nasida saya totong marsihot nasida tuho manang ahape na masa Tuhan mergugo nasida madalani uwa kami nang akaruas ni William namar ulang tahun di bagasan tikion lam taba ari-ari di leko dingul nasida adong saplopat halak saya lam ajari nasida makamalati hod dengan ni basam di padongan yom di panarihonom dingul nasida dohot di ruas ni huriam adong 5 keluarga na marulang taho pardong asarepio di bagasan mingguon saya lampahot holong ni roha dohot roha na totong makokop mamasi holongan di tonga-tonga ni karumah tangga manang hacit ngot-ngot manang marsahit manang gudang hamolon totong Tuhan di bata masih holongan ganup na marumah tangga wa kami masudi program ni huriam nanang berlangsung di bagasa samingguon ima permingguan variatif, pertangyangan, pembinaan worship leader, dohot na pacong joko calo situa, ibadah passion, dohot ibadah tri pasca di nanaing patu paut di tonga-tonga ni huriam di bagasa pulanon, saya pasu-pasu masuk di aka pangulan ni huriam laho makobasi asa denggam marture jalabu Tuhan gabe lam gaddalas ni rohanami jalan marhiti Tuhan lam jonok nang ruas ni huriam to mole ate madi haholongan ni rohama Tuhan molo di bagasan tikion molo tungpe
tertiting sada ruas ni huriam nahona RPP anggia ma amang na basa bodi tadebana dalammu jala totong masihol ibana marpungu dohot huriam sai totong oleh ibana manopoti dosana jala mula gawe ruas nagok di tongani huriam di bagasan asidot holong ni roham huwa kami nang ruas na marhabot ni roha sialani namoding sahalak ama setongan di bagas nasida hupa kompok kami ma amang dabasa inanami inang Teresia Boru Sinaga apu lima keluarga doh beruna si paleri angge o Tuhan tulus roh nasida pabur haton nah hinaholongan ni roh nasida nang pemaca hacit ngot jala mabetari lui pargugui nasida jala apuli moliate mahu pasatami tuho hupa kompok kamul nami tuho sesama dosa nami asa tutamaham gawe anakon mangasahon Kristus Yesus martanya kami tuho amin. Talas somahatan ni debata marhiti na maridita huhut pasahat pilihan. Di bawah
Matangnya koma peliata. Ale de bata amana mina di Banua Gijang. Hodo haroroan ni salhut selehon-lehon na denggan dot na saulibasa na mauliutus. Pasat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Saya jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupar hasya kami pilianon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami godang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomoni roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala dipasorhon madamena tutod di munabe. Selamat hari Minggu mari kita.
Aku